La flor del Istmo, claro que sí, Hugo García presente, Tultitlán, México, ¿cómo no? Vamos a poner rapidísimamente con este temita, a ver si les agrada. Esto suena y dice así. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si la podré encontrar. Yo no sé, yo no sé, yo no sé. Yo no sé si volveré a querer. Yo no sé, yo no sé. He querido volver a sentir la pasión, el calor de tu amor que me hiciera sentir, que me hiciera feliz como ayer contigo. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? La que me quiera a mí, ¿quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si la podré encontrar. Yo no sé, yo no sé. Yo no sé si volveré a querer. Yo no sé, yo no sé. He querido volver a vivir la pasión, el calor de tu amor que me hiciera sentir, que me hiciera feliz como ayer contigo. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Claro que sí, como nadie quedó temita, señores, continuó.